Өбүгэ төрүт көрүҥнэрэ хапсаҕай мас тардыһыыта өрүү да буоларыныы бэрт кырасыабай бырахсыылардаах, соһуччу сулбуота тардан ылыылаах буолан зал оргуйа олорор. Манна эбии көхтөөх ыалдьааччылар күрэхтэһии тыҥааһынын сытырхаталлар. Төрдүнүс спортсмена аллым. Барата хайы. Ура, миска кайда микем кайда. Мин да икки кыллаата биһа маа болбута би чемпион болуппут. Тоҕус тоҕус көрүтүн биһэ хетте көрүҥэ би бастаабыппыт. Барыта күстээх үлэҕэ сылдьар дьон быыс булан дьарыктаналлара уустук. Ол эрэн Таатта уолаттарыгар салалталара сүүмэрдиир дьарыктары ыытан, былырыыҥҥы алҕаһы көннөрөргө сыал-сорук туруорбут. Былырыыҥҥы кисиигэ Мэҥэни кыайбыппыт, Аммаларга хотторбуппут, хардары кыйса буоламмыт биһи үһүскэ тэбиллэн хаалбыппыт. Быйыл адьас диэбитигэр оппута кыайарды. Василий Колесов уонна Альберт Нестеров бэйэлэрин кэмнэригэр Амматааҕы спорт оскуолаҕа Михаил Скрябин салалтатынан бииргэ дьарыктаммыттара. Күн бүгүн доҕордуулары балай эмэ кэм ааспытын кэннэ хапсаҕай көбүөрэ көрүһүннэрдэ. Аҕачча спортивный школа аатыгар онно бииргэ дьарыктанан биир крыша над головой биир головуппут ити уоллуун биир иһиттэн аһаан биир ороҥҥо тиийэн дьиэбит курдук бииргэ дьарыктанан. Кэнники билсэҕит Оо, кэнники олох бу хаҥардыы көрсөммүт. Дуобат Тумара хонуутугар Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Чурапчы хамаандалара эрбии тииһини эрийсэллэр. Бүгүн күрэхтэһиигэ оттон үчүгдэ кыттан иһэбит, пока Сүйтэрибит суох. Бес нольга онно түөрт биирдигэ кайталаатыбыт. Бу кыһын төрдүс бу туох буола спектаклябыт ити Сангарынан, Өлүөхүмэннэн, Бүөһэ булбуттара, Бүлүөҥэр улустара. Онон быйын бу эһиил бу икки сыл буола-буола бу маннык илин эҥээринэн, бу хотуннан оҥортоон бараммыт бу сылай икки сыл буола-буолабыт туохха финал оҥоробут ыһыах бу Дьокуускайга. Үс сүүсчэкэ коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин түмпүт спартакиада бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Мантан саас кыстыгы тэҥҥэ туоратар, өрөмүөн үлэтин кэмигэр ыытар сорук турар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.